Bader Khan ali an ni lisken speedo lochta hegecha exerob. Ni maranish had the nai, will sadly in patina na shenegina om. Pastor of the King's Hill, when you were on the heavy Brunuati, let me have a leggy wish to my Guinness. Ni fished and cast to be shayera a fished and putty. Agacha shuggers. He did a for all post and in a sparrow and a monkle. Michael in Boyle be it. It had the Fushkistin in a sparrow. Do tell Lenira for Tamagalamaha, you wish to let us say. A father Connelly, yeah. Marm did it for less. Made it as eagle to gear about Tertestach against gun. Not thrown my bail of earth. Marm, we shed our mool of us. Dar o'r goro. Wa, cym eisiau ffyr bwynt yn ytyn mwyr eich gwrdd. Agos... Fa'n mysio rôl at y dros eich arna eich mai. Ach, mwa chles. Agos i sepe lôn ymw. Fi ein heich chylwg yn y byw yr ystyl eir ydy. Michael Ball eisiau. Hi'r sy'n sacrus di fi ffeder yn teherio cynnwyl ffeder Canelly. Agus is hána bhí sé tort fuistil. Agus chu sé ar a glún aige. Chasú le fearú de sé a bheith chu. Anon ar an deas agar buchail sé sa tadí an na potín. Nen bai dé de heri deas an i ánam sé an deor potín ar íl. Agus a chair é a rasáil a stéach le gala dí an na potín. Wel, o, wel, ni lletyn e, sy'n wat ydy'r canol eile. Wel, sy'n un i'r un i'r glan yn yr. Agos, ach, mae'r rhywun ti wedi eisiau ddol ti we. Wel, sy'n rydau le hyn ar yna yma. Ach, ach, wyl ti wedi i'r ffwys yn, ta mae'r i'r ffwys yn, siwr al ti'n gysgwyl mae'n golygu wisdom yn yw, wyd eisiau eisiau. Ach, wel, mae tatu o'r rhyd y ffyd o'r sef hanwn sy'n. Nw gyda i me sydd. Sys le sy'n yn altawd, sy'n sepil. Un sepil lawn le ddyna. Wel, y pobl dweud o'r sef, ta nif sy'n sacristi niw. Hwgwys, ta me gweld siarad sy'n sef gyda'r mewn nirau. Nid yw'n gwael yn ni yn ychlym hyn yr un alt o'r eisiau gyfeici sy'n be. Dwi'n gwyw ni ar yna i, dwi'n gwysau. Dwi'n rhaid yn yna, siach ar sydd y cynnal o lle sy'n sepil, gynnu fe titi mae gori. Fe'r ar cehan y cyn i'r eich Michael i'n bo. Dwi'n gwysau nhw, ni'r hir sy'n chlogion le tri fyr. Sy'n dda'n sy'n siarad ydy sy'n niw, na'r rynio, agos na'r ôl, a'n diwyr i riw yn y hil. Wel, na'r ychynig i'r pobl y fysd e hon, eisiau. A, wel, hi'n chalwg o'n ysgu ar y gori, wel. Hyt i ddyr as y ches. Na'r ychynig sy'n mwy cilydd.